Hefin Thomas, cyfarwyddwr cwmni Arad Research. Yn y swyddi, ni'n gwneud lot o waith ymchwil i gleientiaid yn y sector gyhoeddus a'r sector breifat, ac yn aml mae angen i ni gynnal grwpiau trafod neu arolygon trwy gyfrwng y Gymraeg. Yn amlwg mae angen sgiliau ieithyddol i hwyluso grwpiau trafod fel yna, neu ddelio gyda cleientiaid trwy gyfrwng y Gymraeg, a mae angen sgiliau ieithyddol o safon gymarol uchel a deall iaith proffesiynol ac yn y blaen. Felly mae'r sgiliau iaith Gymraeg yn fanteisiol iawn i gyflogwyr fel ni. O fewn y swyddfa, byddwn ni'n dweud bod ni'n defnyddio'r Gymraeg ran fwyaf o'r amser. Mae yna naws Cymreig i'r swyddfa a mae hynny'n fanteisio pan yn trafod unrhyw agwedd o waith ymchwil a dweud y gwir. Enwedig unrhyw beth sy'n ymwneud â dwyieithrwydd. Ni'n gwneud gwaith ar hyn o bryd ar addysg Cymraeg er enghraifft, a mae'n fanteisiol iawn i allu trafod rhai o'r syniadau hynny trwy gyfrwng Gymraeg yn y swyddfa. Felly mae unrhyw sgiliau iaith Gymraeg yn bwysig iawn i hynny. Dwi'n meddwl byddai'r tystysgrif sgiliau iaith Gymraeg yn bwysig iawn i ni fel cyflogwr, achos byddai fe'n dangos cymwyster o fewn yr iaith a'r gallu i gyfathrebu ar lefel uchel yn y maes proffesiynol. A byddai fe'n rhoi rhywbeth o hyder i ti fel cyflogwr, bod ti'n gallu cyflogi rhywun, byddai'n gallu delio gyda client, byddai'n gallu ysgrifennu arolwg neu ysgrifennu e-bost at rhywun a chyfathrebu yn ddwyieithog. Ar y lefel yna lle ti'n rhoi dewis i'r person ar ochr arall y lein ar y pryd ydyn nhw'n cyfathrebu ti yn Gymraeg neu Saesneg.